Arizona screen recorder. Recording in progress. Tap here. Pause. Home screen 1 to 1. Folder. Google. 9 or more items. Hello အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဗျဒီကနေ့တော့ကျွန်တော်ဒီ Multilingual TTS ကိုကျွန်တော်တို့ Auto TTS အသုံးပြုလို့မရတဲ့တကယ်ချင်းတွေအတွက်ကိုလာပြီးတော့ကျူတူတူရဲ့သဘောမျိုးလည်းမဟုတ်ဘူးလာပြီးပြောပြတဲ့သဘောမျိုးပေါ့နော် review အနေနဲ့ပြောပြချင်တာပေါ့နော်နည်းနည်းလေးပေါ့ဒီ Auto TTS ဆိုရင်ဒါကျွန်တော်တို့ပတ်ပိုက်နဲ့ပေးဝေရတယ်ပေါ့နော်အခု Play Store မှာကကျွန်တော်တို့asset ညမှာ TTS လို့ပဲဒီ Multilingual TTS ကို free တောင်းလို့ရပြီပေါ့နော် free တောင်းလို့ရပြီအဲ့ဒါတော့ပြောပြတာနော်အဲ့တော့ဟုတ်တယ်ကြလားမသိကြလားတော့ကြည့်မယ် Home. Telegram. Siphon Pro. YouTube Premium. Siphon Pro. Okay. YouTube Premium. YouTube Premium. Task closed. YouTube Premium. Mobile search. YouTube Premium. Mobile search. Google Play Store. Play Store. Play Store. In-app purchases. Into. In-app. Multilingual TTS. Multilingual TTS နော်အမ Install. Stop. Install. install လုပ်လိုက်မယ် Okay. Okay. %. Okay. 0. 42%. 46%. စတင်ပြီး download ဆွဲနေပြီပေါ့နော်ဒါဆိုရင်သူတောင်းလို့ရတော့မှာအဲ့ဒီတော့ Auto TTS ကိုအသုံးပြုလို့မရတဲ့တကယ်ချင်းတွေအတွက် 64%. ဒီ Multilingual TTS ကျွန်တော်ဟိုးတော့ကျွန်တော် channel မှာတော့တင်ပြမှုပါတယ်ဒီမှာ language တွေဘယ်လိုအဲ့ရတယ်ဘယ်လိုလုပ်ရတယ်ပေါ့နော်ဘယ်လိုတောင်းရတယ်ဆိုတာကို 84%. ကျွန်တော်ရဲ့ channel မှာသွားကြည့်လို့ရတယ်နော် 92%. 100%. Auto TTS အခက်အခဲဖြစ်တဲ့တကယ်ချင်းတွေဖုန်းတွေအတွက်ပေါ့နော်ဒီ Multilingual TTS ကMultilingual TTS installed. ဒီမှာ okay ဒီမှာတောင်းလို့ရတယ် Multilingual uninstall. Open. ဒီမှာ open နှိပ်လိုက်အောင်မယ် Okay. Multilingual TTS is not the default TTS. No button. Okay ဒါ no button Multilingual TTS. Text to speech settings. Text to speech တဲ့ Languages I speak. English, Burmese. အင်္ဂလိပ်ဗမ်းမီတဲ့ဟောမိုက်တယ်နော် Default language drop down combo box. ဒီမှာက United States. Off always use default language. Default language drop. Off always languages settings button. ဒီမှာဒါကိုယူရတယ် Multi languages. Item 34 165 ENGLISH combo box unavailable. Language settings button. Remove language button. Play a sample. TTS voice. Remove play. ဒီမှာကြည့်လိုက် This is how I speak English. This is how I speak English. Voice. Item 1 of 6 speech recognition and synthesis. ဒါကိုကျွန်တော်က Uncheck SM Myanmar. Uncheck voice. Uncheck G2O play. Uncheck uncheck multilingual. Item 1 of 19 vocalizer underscore Enovan combo box. Pop up. Uncheck vocalizer underscore and Samantha. Check vocalizer uncheck vocalizer underscore and Allison. Uncheck Microsoft underscore NUS Jenny Roll. Uncheck vocalizer underscore Nava milliliter. Uncheck not underscore set. Uncheck vocalizer underscore Nava milliliter. 25. Uncheck not underscore set. Uncheck vocalizer underscore Nava milliliter. Okay Multilingual item. ဒီမှာအဲ့ဒီကြာ Remove. This is how I speak English. This is item 5 of 19 vocalizer underscore Nava milliliter combo box. အင်္ဂလိပ်ပေါ့နော် Item language settings. Remove play a sample but TT. ဒီမှာ ဒါကငါဗမာတကားပြောနေတာပဲ Okay Remove language button. Language settings button. language တွေမှာကျွန်တော်က Reset settings button. Play 25 speed. 25% slider. 50% progress. ငါ6တရားလောက်ထားတယ် 60. 100. Okay Play reset setting. Play a sample. ဒါကငါဗမာတကားပြောနေတာပဲ Okay အဲ့ဆိုရင် Multilingual TTS. Language settings button. ဒီမှာတော့ဘယ်နှခုအဲ့လိုရတယ် Remove အများကြီးပဲ TTS. အများကြီးအဲ့လိုရတယ် Item 1 to 4 SM Myanmar TTS. Item 1 to 166 select the engines drop down 3 combo box. Voice item language set. Remove language. Play a sample. TTS voice. Engines drop down 4 combo box. Remove play a sample. TTS
Voice. Engines drop down 5 combo. Navigate up button. သူက language ကို9 quit 9 quit တောင်ဖြစ်သွားတယ်ဗျာ9ခုပါဗျာစကားတွေလွယ်လို့ sorry 9 quit တောင်ဖြစ်တယ် language ကို9ခုအထည့်လို့ရတယ် okay နော်အဲ့ဒါပါ Speed. Off force device. Off split text to sentences. Can pause lag. Switch. တောင်းပိတ်ထားတယ်ဒါမှမဟုတ် Split text to sentence. တောင်း Off split. lag Off force device memory Off force device. တောင်း on ထား On force device memory optimization. Can pause lag. Switch. Enter text box. okay Off split. On apply speed and pitch for all apps. Switch. Off apply speed. 25%. Off apply speed အဲ့ and ဒါ pitch for all ကျွန် apps. တော် change Switch. ရအောင် Main. Multilingual TTS. The currently used TTS engine has been switched multilingual. Off apply speed and pitch for all apps switch. okay ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဒါဆိုရင်ဒီမှာ Multilingual TTS. ဒါတွေက Play Store. Open. Uninstall. ဒါဆိုရင် Home. Messages. Chrome. Messages. ဒီမှာ message နဲ့ဖတ်လို့ရတယ် Messages. 6 unread messages from 966. Oh my god จัดเนี่ย 96 megabytes plus 600 points. 1. 350 megabytes. Home That's screen it. 1 of 1. okay တော့ Messages. တော့ပါပြီနော်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်